Ruáingga hoóde hín sur gorí félaiyé dé, e decór mazé Ruáingga nái. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Báiyain ókkol, ekkán bicí zuruliya, bicí afsúsor hotá loiyóre onorár muúntu aigiyói. Yiántu hoddin age saáde aññí Bormísor mazé ekkán hotá hoiyóre ekkán bídiyo banailam. Bídiyo ibánor mazé hoóilam dé, mani añára Ruáingga mani honikka zulúm noó, honikkalla ocánti noó. Ar saáde añára hodún cántir sañte zindigi goróya koum héen hoiyóre ekkán bídiyo banailam. E bídiyo ibár mazé saáde 950 foijjónto komen óiye cúde gail. Hontará héen goillé Mog edde Bormáye añáráre gail diyé, hámica hondilla héen goillé Ruáingga hoóde hín sur gorí félaiyé dé. E decór mazé Ruáingga nái, Ruáingga hoóde hín hodún hóraf koum, Ruáingga hoóde hín hodún cótan koum. Héen hoi héen hoiyóre uzu 950 foijjónto Mog Bormáye komen goijjé bídiyo ibár mazé. Kintu añára Ruáinggattú saáde héçe 950 foijjónto komen óiye dé héçe 1% foijjónto zaiyóre bídiyo ibár mazé komen goijjé dé héndilla nái. Kintu kiyólla héen goillé tará ekkán strongly tará ekkán ettefaki hoóde ziníc híyan asé hétolla tarár bútore. Bólke añárár bútore hodún báiyain endilla hodún komzuri asé híyan ki héen goillé. For example, aññí hoóidde híyan mazé maybe añáráttu mani pronunciation yátoba héndilla aró kissú mistake ói táit fare. Kintu añárár community mazé saáde héndilla Bormá hotá hoiyóre bídiyo banaibólla content creator ókkol nái, héndilla buáisoré tuli raké dé héndilla manúic ókkol nái. Hé hísafe añáráre saáde mani fottí uggúa báiyaindóre saáde ki gorón sa, añáráttu promote gorón sa, hítarare hé karóne gorónottún aró. Bólke yá ki goré, hode nozaníle hoitó kiyólla. Direct speech loiyóre héndilla héndilla kissú bad feedback ókkol dowa. Báiyain, añár hotár message cán óilde yián, zené niki 950 cán foijjónto komen goijjé, e komen iín beggúnoré forí saiyí dé héçe bútore bos añár gín aññí ekká lof faiyí dé honnán ziníc héen goillé, Bormá zedún koum asé, koum híine saáde, añárár musólmanoré saáde, lati mariyóre decóttu niyalai dibolla, híyan naforot aziya cúde hókumotottú noó. Bormá asé dé goddulunor becóttu yó añárár musólmanoré naforot. Ruáingga héen goillé tará ekkán ki goró, añárár uzu bicí naforot gorí asé. Hétolla aziya onodde aññí zodi zibon bór ute nozar, ite nozar, ite yián nogorór, ute yián nogorór, héen gorí báfi báfi góror mazé boi táke dé óite gilé onolla honótte Bormár rasta nái. Añáttu zodi biyadobi ói dé óite gilé meherbani gorí maf gorí diba. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.